Different forms of asexual reproduction. Asexual reproduction जे आसा ते lower plants आणि animals दाखयता, whereas higher plants आणि animals जी आसा ती sexual reproduction दाखयता. So first हेतून जे आसा it is fission. The parental cells divides or splits into two daughter cells which is called as binary fission or splits into many cells which is called as multiple fission. आता fission म्हटल्यार कितें की parental body जी आसा here this is an example of amoeba. Parental body जी आसा this body will divide तेजे division जातले तेजे pieces जातले and each piece will form a new individual or the daughter cell. So here it shows binary fission जेतून parental body जी आसा it divides into two daughter cells आणि हे जे daughter cells आसा ते मुखार they will divide, they will grow and they will mature into adult individual. So if parental body divide जाता form जावपाक two daughter cells तेका आमी म्हणटा binary fission. Bi meaning two. आणि समज एक parental body divide जाता into many pieces आणि हो each piece will then form a new individual जाल्यार तेका आमी म्हणटा multiple fission. Multiple fission. Example is binary fission in amoeba. Second is budding. A new organism is produced as an outgrowth of the parental body. In budding, parentaची body divide bin जायना, split bin जायना. But here, एक small bird सो form जातलो on parent body जो की ग्रो जातलो आणि मॅच्युअर जातलो आणि एकदा की तो मॅच्युअर जावन अडल्ट जालो मागीर तो डिटॅच जातलो. तो सेपरेट जातलो फ्रॉम पेरेंटल बॉडीक आणि एक न्यू इंडिविज्युअल तयार जातलो. सो हांगा बर्ड फॉर्म जाता जो की मागीर इन फ्युचर न्यू इंडिविज्युअल फॉर्म जाता आणि सिन्स हितून बर्ड फॉर्म जाता तेका लागून हे प्रोसेसाक म्हणटा बर्डिंग. So budding, a new organism is produced as an outgrowth of the parental body. Over here, हे एक example जावन आसा of budding in hydra. Third is spore formation. Spore formation is mostly seen in case of fungus. Fungus म्हटल्यार it belongs to kingdom fungi. Fungus. आमचे mushrooms बीन ती fungus. आता spore formation किती जाता? Spores are small bulb-like structure develops at the top of the erect hyphae of the fungus plant, released into the air and germinate into the new individuals after landing onto food or soil. So over here, fungusaची जी body असता ती thread-like structures असता. So there are small thread-like structures called hyphae which forms or consists the body of the fungus. So हे जे hyphae असता पळय हे hyphae या hyphaeच्या टिपाचेर एक bulb like structure form जाता small sphere like पळय तेका sporangium म्हणटा आणि ते बल्बान भितर small structure असता small granules like असता तेका spores म्हणटा. Spores are small bulb like structures develop at the top of the erect hyphae of the fungus plant. पळय spores. जेन्ना हो sporangium break जाता open जाता हे spores मागीर freely move जाता into the air, they are released into the air आणि ते freely वाऱ्या वांगडा ते दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांचेर वयता आणि जेन्ना ते दुसरे कसले सबस्ट्रेट लायक फूड ऑर जमनीचेर खंय जेन्ना लँड जाता तेन्ना ते थंय मागीर जर्मिनेट जाता आणि थंय न्यू फंगस प्लांट जाता. This is called as spore formation. Fourth is fragmentation. It is the accidental process when the broken pieces of an organism's fragments grows into a complete organism. हे processan in fragmentation जी parental body जी असता it breaks into fragments, small pieces which are called as fragments like जाता आणि म्हणून तेका fragmentation हे नाव दिला. एक parental body चे कितलेय fragment जावपाक शकता 2, 3, 4 कितलेय fragment जावपाक शकता आणि हो each fragment हेका capacity असता to develop into new individual. एक न्यू इंडिविज्युअल न्यू ऑफस्प्रिंग तो फॉर्म करत. दिस इज एन एक्झाम्पल ऑफ स्पायरोगायरा फ्रॅगमेंटेशन इन स्पायरोगायरा. फिफ्थ इज रिजनरेशन. जनरेशन मिनिंग कितें तरी जनरेट जाला न्यू
Re meaning parat, so regeneration. When the simple animals like Hydra planaria develops a new individual from their broken older part, it is known as regeneration. It is carried out by the specialized cells which grows large numbers of cells. First example असा of planaria, flatworm planaria. जेन्ना प्लेनेरियाची बॉडी accidentally कट जाता तेन्ना तो मरना. It does not die off, but because of some specialized cells तेंका regeneration capacity असता. सो वो हेड आनी वो लोअर पार्ट समज जालो आनी एक्सिडेंटली समज तेका कट पडलो हांगा जाल्यार तेंचे स्पेशलायज्ड सेल्स आसा जे की रिजनरेशन करता. हांगा जे सेल्स आसतले दे हॅव द कॅपॅसिटी टू रिजनरेट द लोअर बॉडी. हे दोन्ही पार्ट सेपरेट जातले आनी हो पार्ट डेव्हलप करतलो लोअर बॉडी आणि एक कंप्लीट इंडिविज्युअल जातलो आणि हो पार्ट अप्पर बॉडी जनरेट करतलो आणि परत एक कंप्लीट इंडिविज्युअल जातलो. तुम्ही पळयलां आसतलें लिझर्ड लिझर्ड जेन्ना तेजी टेल शेड ऑफ जाता, टेल जेन्ना लिझर्डाची कट जाता तेन्ना तिका न्यू एक टेल येता. ती कशी येता तर इट इज बिकॉज ऑफ दी रिजनरेशन प्रोसेस. त्याच्या टेल रिजनान स्पेशलायज्ड सेल्स असता जे की रिजनरेट करता दी लॉस्ट पार्ट. सेकंड इज the example of hydra, same thing. Third is the example of starfish. हांगाय बीन सेम रिजनरेशन प्रोसेस जाता. समज एक आर्म तेजो कट जालो जाल्यार हो जो कट जाल्लो आर्म आसा ही जी बॉडी आसा तेका न्यू आर्म डेव्हलप जातलो आणि हो जो कट जाल्लो आर्म जो सेपरेट जाला बिकॉज ऑफ रिजनरेशन फूल बॉडी ही रेस्ट बॉडी तयार जातली आणि कशें करून दोन इंडिविज्युअल जातले, एकाचे दोन इंडिविज्युअल जातले. दिस इज कॉल्ड एज रिजनरेशन. Vegetative propagation. It is a mode of reproduction in which parts like roots, then leaves, stems of a plant can develop a new plant under favorable conditions. So समज तुम्ही एक प्लांटाचे समज रूट्स काढले और लीव्स काढली और स्टेम काढली आणि तेंका समज जाय ते रिक्वायरमेंट्स दिले, प्रॉपर न्यूट्रिशन दिले, प्रॉपर सनलाइट दिली आणि सगळे जे फेवरेबल कंडिशन्स जे तेंका जाय ते तुम्ही सगळे समज प्रोवाइड केले जाल्यार हे जे पार्ट्स आसा they have the capacity to develop into a new plant and this is called as natural vegetative propagation. Natural किद्याक तर हेतून तुम्ही कांयत इन्स्ट्रुमेंट यूज करिना, केमिकल्स यूज करिना, कांयत करिना, फक्त पार्ट्स घेता ऑफ अ नॅचरल प्लांट आणि तेका फेवरेबल कंडिशन्स प्रोवाइड करता and because of this it is called as natural vegetative propagation. फर्स्ट समज आम्ही रूट्स पळयत जाल्यार एक्झाम्पल हांगा आसा स्वीट पोटेटो, दालिया हेंची समज आमी रूट्स काडली आनी तांकां फेवरेबल एनवायरमेंट दिलो जाल्यार ती न्यू प्लांट्स फॉर्म करपाक शकता. लिव्स ब्रायोफायलम, ब्रायोफायलमाची समज आमी लीव समज डिटॅच करीत फ्रॉम अ प्लांट आनी तांकां समज आमी फेवरेबल कंडिशन दीत जाल्यार पळय लिफाचे जे नोड्स आसा थंयच्यान आनीक न्यू प्लांटलेट्स रायज जाता. स्टेम कॉर्न, bulb of onion, rhizome, then tuber of potato, stolon of strawberry, etc. So समज हे स्टेम आमी समज सेपरेट करून तांकां फेवरेबल कंडिशन दीत जाल्यार आमकां एक न्यूली ग्रोन प्लांट आमकां मेळपाक शकता. सेकंड इज ग्राफ्टिंग. In grafting, the upper part, which is called scion, of one plant grows on the rootstock of another plant. So this scion is of one plant and this rootstock is of another plant. The new plant that is grown by grafting process from the scion will be exactly like the plant it came from. Now this grafting जो आसा, it is mostly used for rose plants and all. In grafting process, two different parts of two different plants is grown on one another. Down part जो आसा तेका root stock म्हणटा आणि scion जो आसा it is the part of another plant. So हो जो parental part जो आसा तेका कट करता, इन्सिशन करता आणि तेजे वयर जो सियॉन आसा तो दुसऱ्या प्लांटाचो हाडून लायतात आणि तांकां टाय करता टुगेदर. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज ग्राफ्टिंग. आणि ग्राफ्टिंग कित्याक करता की समज एक प्लांट आसा जेजो रूट पार्ट और डाउन पार्ट स्ट्रॉंग आसा बट टॉप पार्ट इज वीक आणि बर्ड्स जायना और फ्लावर्स जायना आणि एक प्लांट आसा जेजो अप पार्ट बरो आसा बट रुट्सांतलें न्यूट्रिशन समज ताका पावना आणि रूट बरो फंक्शन करिना और स्टेम रिजन बरो फंक्शन करिना जाल्यार ते प्लांटाक कट करता, तेजो अपर पार्ट घेता, हेजो लोअर पार्ट घेता विच इज कॉल्ड एज रूट स्टॉक आणि अपर पार्ट सियॉन आणि फ्यूज करता आणि ग्राफ्ट करता तांकां आणि दे अलाव इट टू ग्रो. थर्ड इज लेयरिंग.
Layering is mostly used for raspberries, strawberries and all. So layeringan कितें करता की हे जे branches जे आसता of a plant they develop adventitious roots. हे main roots हांगा adventitious roots develop जाता. Adventitious roots develop जाला की ह्या ब्रांचाक बेंड करता आणि विथआउट कटिंग पेरेंटल बॉडी साकून तेका डिटॅच करिना विथआउट कटिंग तेका बेंड करता आणि सॉयलांक प्लांट करता and then हो into new plants develop जाता. Here there is no cutting of this daughter plant. फक्त simply bend करता आणि plant करता हेका into the soil and then it grows into a new plant. This is called as layering.